Kha tuni cu CDF kong kan van i ruat hna lai. CDF hriamtlai phu paohpaoh nih theih ding ka duh ve mi keimah nih ka hmuhnak ah mizapi hmuhnak kong ka chim lo. Keimah nih ka hmuh ning, keimah nih ka hmuhnak. Keimah nih a ra laimi kum cuzat tiang ti ka khat hmaannak maw? CDF hriamtlai pawl hi atu ning ti kan kal i kahdohnak zong a um lo. Anmah duh in an ṭhut an dirnak hmun cio ah rak ṭhut sawhsawh rak dir sawhsawh dirhmun hin in a ramkip CDF supporting upa te le CDF dir hriamtlai dirkaptu phu kha an cawlcak zuam lo caan a phan te lai timi kha keimah ka chunmang maw. Cu he pehtlai in tu hnu kum thum 2025 a dih lai 26 27 28 hi 28 pin lei kha cu CDF hriamtlai tiah min chim awk an tlawm te cang te lai. CNA lut min um te lai. Hriamtlaih a zuam lo i a chuak hlo a vak sawsawhmi Malaysia maw, Delhi maw, Mizoram maw i a ṭhu dirmi an tampi cang te lai. Cu he pehtlai in CDF Hakha kan hriamtlai pawl nih hi chohchoh ralkap a vak a vunmi an kah pukpak hna he nak he pehtlai in CDF hriamtlai chung zong an i tel len men lai tiah ka ruah keimah ka ruahnak maw an tlaihmi hna khi Hakha fale nau nu nan si pek pa nan si pek kum 30 le kum nga rin a tanglei kum 15 le 30 le kum nga karlak minung hi cu Hakha khuachung ah bom a puah le meithal ringawn nan theih ahcun nan i pumh lio zongah nanmah himnak nan kawl hau nanmah luatnak nan kawl hau pumh nan ṭin pah zongah nanmah luatnak le nanmah himnak nan i kawl hau. Kei cu an ka tlai bal lo, kei cu ka luat ko lai, ka chim khawh te lai timi kha a ngah lo. Na cal ah CDF nai bet lo zongah an ka thei lai lo te hlah. Nangmah nakin ṭhohhlan hi ṭha deuh an nei. Nangmah an ṭhohhlan tu kha ni chiar an vak Hakha ka chungah khan. Cucaah cun kan daithlan man hi aho nih an zun lo kanmah lila nih kan zun. CDF Hakha hriamtlai nih Min Aung Hlaing ralkap Hakha ka chung i an i hngal ngai i a vak a vutmi cu an kah ling hna seh, kap ko hna seh. An hi chocho Rungtlang sakhan hmat khi zeitik dah an kah te lai kan ti. Ai chok vakmi a bu khang in Embut rak tuak a ṭhami tete cu an tuah hna in kah ling hna si ko. Sanain mipi tu kha kan i ralrin hau. Meithal zun khat a puah cang hnu cun cu meithal a puahnak hmun in a nai a nainak hmun le hma a ṭhu dirmi paoh cu a hlat deuhnak ah kan zampiak u law tlaihkhih awk a ṭhami fanu fapa hrimhrim kha cu rak zam ko u. Lungngan hnga hi hruh si. Atu cu fim bak kan hau. 2022 vuan hlan i kan nunzia vialte kha kaltak a hau. Mah kha cu a hrut lawlawmi lamthluan si cang. Atu cu kan fim caan a phan ve cang. A hrutmi zong nih fim kan hau. A si ah tah kan fanu le kan fapa ralkap pawl nih an kan tlaihpiak hna hnu ah khin nan thi a sa deuh si. Hriam va tlaih deuh hriam va tlaih duh deuhnak thinlung nan ngei maw? Nan ngaih a hau, kan ngaih deuh a hau. Na kut an in leh thiar hnu ah Ziah CDF hriam ka rak tlaih ve ko lo, CNA ka rak luh ve ko lo ti kha an an cia hnga cang te lai. A luan hnga cang te lai. Hakha ka chungah khan hriam a tlai kho hnga mi fanu fapa tampi kan in neih hna. Kan capital dawk a si cu Hakha khuapi kha. Nan duh ah CDF ah hriamtlaih a lut ngat u. Nan duh ah CNA a lut ngat u. Innka kaupi ot si ko. Hakha ka chung khan nuam em em in zeitan hmanh nan vak kho lai lo. Khua caan ah meithal a puak lai, bom a puak lai. Cu meithal a puah bom a puah le cangka kha ralkap kha khat thup hngerhte kua sawh bantuk in an vak lai i an in tlaih ṭhan lengmang ko lai hna. Tlaih maw na duh? Namah tu nih hriam tlaih lawlaw dah na duh? Ralkap kut chung i phanh maw na duh? Kanmah tein mit awng hlaing doh ding in hriam tlaih dah na duh? Makha pahnih ah khan pakhat khat pakhat khat cu nai thim a hau cang. Malaysia kal i thim lai cih. Delhi lei kal i thim lai cih. Ram le miphun caah na nunnak na nunnak thap rak i tim ve ko. A ralkap paohpaoh zong in thi dih salo. Ti fan hlah u. Kannih cu CNA National Army anan na duh maw duh lo ti na duh maw duh lo ti i a mi kip va tlaih um lo. Khah Chin National Army a luh duhmi innka kan ot peng ko he training pek kho nan si rak ra u tiah kan in ti hna. A khua kip ah minung cazat in nan kan pek lo ahcun nan inn kan duah dih lai kan in tlaih lai hna cu kha kan in hrem lai hna ti um lo. Zoh u law Zakhain An i ṭhithruai dah nan theih. A minung aa nain ralkap ah nan luh lo ahcun chiti khati tiah a ti hna i cu chungah nizan ti ni ah fapawi lio minu nih training a tuah kho ti lo i an tuk an vuak an velh a celh ti lo a thi kha. Zeitluk in dah Zakhain miphun chungin hriamtlaih a duh lomi nih an tuar. Kan miphun caah hriam na tlaih lo ahcun na duh le thi ko ti si ko. Zakhai miphun nih zoh u law hriamtlai minung an duh bantuk in an hmuh ve ti lo. Nu an ti lo, pa an ti lo. Meithal ai put kho hngami paoh training an pek hna i ana an auh hna. An minung nih daih ti lo. Zakhain ralkap zong khi tu hnu kum hnih thum a kal ahcun anmah tein an thazaang ngeih lo kha mipi hmuh awk bakin a ṭhu diar te lai hna. Atu ah khin nan theih bantukin nu fapawi lio hmat training an pek hna ahcun minung an um lo ti kha fiang. Ṭih hna hlah u. E zong he. Kannih cu cu sin ahcun nu ana cu um ko seh. A hloi tein hloi kha fale rau rau ram le miphun caah Na caan kan rak pe ve, hriam di rak kai ve tiah nim nim ti kan in auh hna. Ahohmanh satak in ti lo. Sinain nihin ni tiang Bawipa nih a kan dirkamh i kan Chin hriamtlai chungin CDF zeimawzat le CNA National Army nih teinak te an hmuh ciahmah ko. Hi nak hin kan lung van i rual sehlaw, kan caan van pe sehlaw, kan fanu le kan fapa nih hriamtlaih van duh law, zeitluk in dah teinak kan hmuh rih hnga? CDF kan hriamtlai phu nih nan dirhmun ah mit awng hlai zong doh huaha lo. Nanmah nan umthutnak nan sakhan le nan peng le nan tlang i khati nan ṭhut sawhsawh ko lio ah khan mipi an tha a chia tuk ti kha rak thei u. Tu hnu kum thum bak lo cu hriam nan tlai kho ti min la lo. Supporting upa te lei in an hmurka a man ti lo ahcun mipi nih support nak tangka an pek ti lo ahcun meithal kha thiangṭhut he ai lo. Thiangṭhutnak hmanh in a har deuh te lai. Thiangṭhut cu a zaang, meithal cu a rit. Thiangṭhut cu zian thong a hau lo. Sinain meithal cu zian thong a hau. Zian thong a um lo cang ahcun, zian le kuan um lo cang ahcun mah kha meithal kha thiangṭhut bantuk a si. Thiangṭhutnak man san tlai lo deuh. Meithal cu kan neih ahcun a chung ah rawnmi zian le kuan a um hau. Kha zian le kuan nan ngeih lo tik ah khan aho nih dah cun support te lai hna? Aho nih dah an dirkap te lai hna? Dirkaptu ramchung ramleng kan dirhmun hi zoh u. Kan derthawm thliahmah. Zeicaah? Mipi nih kan zohmi cu meithal a puak maw? Kan dohmi ral he an doh maw? Kan dohmi ral hi zoh sawhsawh len ko awk in hriam hi kan tlai maw? Kan dohmi ral hi tei zokzok ding, kah lengmang ding in hriam kan tlai. Cu kan hriam tlaihmi a puah lo le kan hman lo i kanmah duh salam in kan peng le kan tlang le kan khua kan vah sawsawh ahcun mipi nih zeihmanh an tuah lo mah hriamtlai hi an ti lai i kan in support lai lo hna i ei awk din awk nan ngei te lai lo i rian le kuan cawknak nan ngei te lai lo i nan sakhan nan chuahtak te lai, nan khep nan chuahtak te lai, meithal nan aptak te lai, nan minung kha a kenkip ah nan vak te lai. CNA ah zeimawzat a lutmi nan um te lai. Hriamtlaih vekvek, miphun le ram caah tiah ka nunnak le ka sining dihlak pek kai tim vekvek a timi nih CNA nan lut te lai i zei huaha ruahnak ngei lomi nih Malay maw nan pat te lai, Mizoram maw nan pat te lai, ah Delhi maw nan pat te lai, India ram maw? Cucaah cun lungfim a hau. Ṭhut sawhsawh caan si lo, dir sawhsawh caan si lo. Nan u le nan pa le nih kan aumi, kan khuanmi, Fundraising kan kawlmi suilung in chaw lo ah kan suatmi hi rak lem pawcawmnak ca sawsawh ah teiman kan thuk i kan rak ṭuanmi si lo. Freedom zalennak a duhmi kan si ruangah cu zalennak cu rianrang in hmuh kan duh, rianrang in phan usih ti kan duh. Cucaah cun tu hi hmun ka Facebook te khin in nan ngaihnak ah a nuam lomi um sual ahcun ka ngaithiam law kei cu ka chunmang a um lengmang mi te he chim lo kum kho lo. Tampi kai lawm. Share le like zong rak ka pe te u mu. Rak ka bawm ve te u please.